بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ДӀахо АллахӀа мунафикъ наха доагӀаш йоах: قال تعالى: ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Цу мунафикъ наха дена деций, йоах АллахӀа, керастал хьулдеш, амр нахьи, во хӀама хьаде яхаш, дика хӀама нах юхабетташ болаш бола цу мунафикъ наха дена деций, хьалха бахача наьха хабар дена деций царга, цар къамаьлаш кхаьча деций царга хьал. Царна оаха фу даьд яхар да-кх из, имам ТӀабарис йоах хьона аята маӀан доаккхаш. Царна оаха малагӀа Ӏазап деннад тхона духьала яьраш, тха элчашта Ӏаьса хиннараш, Ӏалайхимуссалам, тха приказа духьал баьннараш, противоречи яьраш, оаха царна малагӀа Ӏазап даьд, из кхаьча деций царга хьа. ТӀаккха АллахӀа хьабелгалдоаккх царна ше фу даьд хьалха бахачарна. Хьалха бахачарна фу даьд хьабелгалдоаккх АллахӀа, тӀехьа тӀабоагӀачарна цунах урок хургйолаш, кхералургболаш, юхакхетаргболаш шоай леладеш дола керасталах, нифакъалах. ТӀаккха йоах дӀахо АллахӀа: хьалха бахачарга кхаьчар хинна дола хӀама дена деций яхарга хьа, дена деций цу мунафикъ нахага. Нухьа къамага кхаьчар дена деций царна, то есть АллахӀа хила бахийта полностью потоп яь, боабаьбар-кх цу хана керастал мел даьраш. Иштта Ӏад къама кхаьчар, Самуд пайхамара къам да-кх из, Ӏалайхиссалам. Цу Ӏад къама даьр кхаьча деций царга хьа, то есть АллахӀа хӀалакбаьбараш, оагабе. Оагабе АллахӀа боабаьбараш. ТӀаккха ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, хабар, цун къаман хабар кхаьча децарий царна, уж цунна Ӏаьса хиннача хана, АллахӀа ниӀмат доацаш битабараш, АллахӀа цар паччахь, Намруд яхаш вола паччахь хӀалаквар. Иштта Мадьян яхаш йолча меттера, цун цигара болча наьха хабар хьакхаьча деций царга. Уж малаш хиннаб аьлча, царна Ӏазап хиннад АллахӀа Ӏи долча дийнахьа, тен йолаш йолча дийнахьа. Цар ШуӀайб харцваьча хана, ШуӀайб пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀа Ӏазап дайтад царна, чӀоагӀа йӀовхал яйтай царна, ворхӀ дийнахьа лаьтта, йоах из Ибн Касира, рахьимахӀуллахӀ, ворхӀ дийнахьа йӀовхал лаьтта, цхьа чӀоагӀа йоккха морх хьатӀаеннай царна, морх хьатӀаеначул тӀехьагӀа цу морха кӀалбала ийттаб уж, сов чӀоагӀа бухь бенна, кхы фу де деза ца ховш йӀовхалах кӀалхарбоахаш хиннабац уж, йӀовхал сатоха йиш йоацаш йӀовхал хиннай. Цу морха кӀалийттаб уж, Ӏи хургда, шийла хургья, догӀа хӀама хургда ма дий аьнна. Из йоккха морх хьатӀаийта АллахӀа дӀакӀалбаьнначул тӀехьагӀа, АллахӀа цӀи ӀотӀаийтай царна, лакхера цӀи ӀотӀаийта, лаьтта оагадаь, чӀоагӀа цхьа оаз тийха, боабаьб уж АллахӀа, иштта кхаь тайпара Ӏазап вӀашагӀтийха. Кхо Ӏазап царна хиннарг Ибн Касира кхо аят хьадоаладаь хьакхоллаш ший тафсиргахь, тайп-тайпара метташкахь доагӀаш дола кхо аят. Цу ший къамаьла как доказательство, подтверждение. ТӀаккха ТӀаккха ЛутӀ къама, цар къама даьр АллахӀа бӀаргадайна деций царна, из къамаьл хьакхаьча деций царга. АллахӀа кӀалтӀатийхабар-кх уж. АллахӀа цар лаьтта хьалъайдаь кӀалтӀатийха, боабаьбар-кх уж кхерий ӀотӀаийта. Иштта дӀабахача наха оаха даьр, йоах АллахӀа, из хьакхаьча дац царга. Юхакхетаргболаш царна урок хургйолаш нах. Царга баьхкабар-кх, йоах АллахӀа, ший элчараш баьхкабар царга, ший байта болаш ший пайхамараш баьхкабар царга. АллахӀа зулам даь дац царна, бакъда шоай дегӀамашта шоаш дар цар зулам. ТӀаккха из аят чакхдаьлча, хӀанз из аят, оаха хьалха денаш дола аят, вож урокагахьа тӀехьа хиннаш дола аят, хӀанз урокагахьа хьалха денаш дола аят. Из ши аят, 69-й, 70-й ши аят да-кх ераш. Укх шин аятах хьакхетаду вайна белгала хьабелгалдоал, фу, Ӏехавала йиш йоацилга низаца. ХӀана аьлча, укх умматал чӀоагӀа низ бараш хьалха бахаб. Укх умматал дукха рузкъаш а, дезали, тӀехьенаш а йолаш бола нах хьалха дӀабахаб. Уж фу даьд хиннад цар, шоай дегӀа мара дезаш дола страсташта тӀехьабаьнна дӀабахаб уж, дунен чамашта тӀехьабаьнна дӀабахаб уж, дийхача хӀаман чу чуболабенна, харц хӀаман чу чуболабенна хиннаб уж. Шоашта, царел хьалха дӀабаха болча наха хинна йола наказанеш, цунгаца хьехам лаьца хиннабац цар. Цу хӀамано хьахайт вайна, цу хӀаманца Ӏехавала йиш йоацилга, мел чӀоагӀа низ бале а, мел чӀоагӀа кераста нахагахьа из низ бале а, мел чӀоагӀа царгахьа дуне дале а, цу хӀаманца бусалба нах Ӏехабала йиш яц, бусалба нах шоаш а Ӏехабала йиш яц, шоай низаца а, дуненца а. ТӀаккха цу хӀамал тӀавуг, цу Ӏехаваларо тӀавуг, цу хӀамашца Ӏехаваларо тӀавуг, йоккха, доккха зен тӀавуг цо, хӀана аьлча дунен а ахартен зе хул сага, АллахӀ эгӀаз вахара тӀехьа сага тӀавугаш дола хӀамаш да уж. Иштта укх шин аята вайна хьабелгалдоал, АллахӀа суннат да, АллахӀа никъ ба, АллахӀа гӀулакх да, цо Ӏазап лац цхьа къа доацача наха. Наха къа ца деш, Ӏазап лац цо. Е уж Ӏаьса болаш болча тӀагӀуташа, уж АллахӀо сразу же хӀалакбаь дӀабахац, царна цкъа эггара хьалха дӀа а лаьтта, шоай лелаеш йола хӀаман тӀехьа, шоай лелаеш йола керастал, шоай тӀагӀут наькъа тӀа дӀалаьттачул тӀехьагӀа, шоашка амар нахьи даьчул тӀехьагӀа, дика хӀама хьаде яхаш бола наха шоашка даггара дӀадийцача, юха ца баьлча, цхьа кӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа период ожидать е еза, из яьнначул тӀехьагӀа тӀаккха АллахӀо чӀоагӀа Ӏазап дайт царна. Иштта хӀара заман чухь, укх заман чухь, хьалха дӀаяхача заман чухь дале а, укх заман чухь дале а, иштта АллахӀа суннат да, АллахӀа никъ ба, Ӏазап цу тайпара луш. ДӀалаттийта, кӀезига дӀалаттийта, шоашта АллахӀо енна йола ха кхаччалца, бакъда АллахӀо даггара шоаш дӀаяхаш а, даггара шоашка керастал, цу нах, цу хӀаман тӀара нах керастал тӀара юхадовла яхаш а, даггара шоаш даӀват а, шоаш духьал этта латташ а, бусалба нах а, муджахӀидаш а, юха ца боалаш, хӀаьта цу дӀалатташ бараш а, ха я царна кӀезига АллахӀо енна. Бакъда хӀаьта а, из тӀагӀут, из тӀагӀуташ а, цар никъ а, цар керастал а, цар тӀагӀута хьукам а дохадергда АллахӀо, дӀадоаккхаргда. ИншааллахӀ. ДӀахо АллахӀо иман дилла нах бувц тӀехьа доагӀаш долча аятагахь. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Иман дилла маӀа нахи, иман дилла кхалнахи, уж шоайла цаӀ уж вокхарна тӀаэтта гӀончий ба шоана, йоах АллахӀо. ЦаӀ уж вокхарна новкъостий ба шоана, йоах. Дика хӀама хьаде яхаш ба уж, во хӀама ма де яхаш ба иман дилла маӀа нахи, кхалнахи. Ламаз ду цар, ламаз оттаду цар шоай де дезаш бесса, закат дӀалу цар, АллахӀа, Элчанна мутӀахьа ба уж. Уж ба-кх, йоах АллахӀо, ший къахетам бергбараш. АллахӀ котва, цун котвала цхьа хӀама дац, АллахӀ мудрый ва. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀо хоза долаш дола куцаш хьийдаьд иман диллача нахагахь. АллахӀа, цун китаба, цун Къуръана бакъдаь, цун китаб дезаш бола нах а, цун китабаца баха а, из мара кхы хьукам доацилга, шарӀ доацилга кхеташ бола нах ба-кх иман дилла нах. Из мара кхы ца дезаш, цу хӀаман тӀа нах тӀабехаш, цу хӀаман тӀа къахьегаш бараш, цу хӀаманга сатувсаш бараш, уж ба-кх иман дилла нах. ТӀаккха цар куц да-кх АллахӀо аьннача бесса: أن بعضهم أنصار بعض وأعوانهم. Уж цаӀ уж вокхарна гӀончий ба уж, то есть иман диллача наьха куц да шоайла гӀо деш хилар. То есть из куц доацаш вале нагахьа санна саг, уже иман диллача сага куц шийгахьа эшаденна саг ва из, чӀоагӀа лоралуш веш хӀама да из. ХӀана аьлча из куц чехка хьаметтаоттаде саго шийгахьа. Шоайла гӀончий ба уж. То есть бусалба наха, иман дилла наха шоайла цаӀ уж цхьа халон чу кхаьча бале, лаьца бале, кӀалхарбаха безаш бале, шоайла гӀо деш хила безаш ба уж, шоайла оагӀув хьалувцаш хила безаш ба уж. МаӀа нах, кхалнах иштта ба иман дилла нах, иман дилла наьха. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀо дӀахо йоах, дика хӀама хьаде яхаш амар ду цар, нах иман тӀа нах тӀабех цар, пайхамара суннат тӀа нах тӀабех цар, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа китаба тӀа, АллахӀа шарӀа тӀа нах тӀабехаш бараш ба уж иман дилла нах. Мунафикъ нах АллахӀа шарӀа нах тӀа ца бехаш, нах юхабетташ бараш ма барий, а иман дилла нах АллахӀа шарӀа тӀа, АллахӀа дина тӀа нах тӀабехаш бараш ба. Бусалба дино, шарӀано, исламо хьаде яхаш дола хӀамаш тӀа нах тӀабех цар, керастал мел хулаш дола хӀама, ШарӀагахьа духьал мел долаш дола хӀама, цу хӀаман тӀа нах юхабетташ, цу хӀаманах нах лорабеш, нахьи деш ба уж, иман дилла нах. ТӀаккха АллахӀа тӀехьа йоах: «ويطيعون الله ورسوله». АллахӀа элчан ламаз ду цар, закат дӀалу цар, уж ба-кх иман дилла нах. Кхы куц малагӀа дар цар? АллахӀа элчан мутӀахьа ба уж. То есть АллахӀа элчан мутӀахьа ба уж алар царна хьакхетаду вай, дӀахо мел йолаш йола подчинени йолаш вола саг иман долча сага куц дац из. Иман долча сага куц дац из, мунафикъ наьха дале а, кераста наьха дале а куцаш куц да из. Иман долча сага хила йиш йолаш дац куц. ХӀана аьлча, АллахӀа элчан мутӀахьа болаш бола нах ба иман дола нах. То есть еррига подчинени АллахӀа закона мара яц иман долча наьха. Еррига подчинени пайхамара суннатага кӀал я иман долча наьха, صلى الله عليه وسلم. Кераста наьха закона подчинени яц иман долча наьха. АллахӀа мара мутӀахьа хулаш бац иман дола нах. АллахӀа хьукма кӀал мара совцаш бац иман дола нах. ТӀаккха уж ба-кх АллахӀа къахетам бергбар шоайга, йоах АллахӀа дӀахо. То есть, е куцаш долаш бий, уж ба АллахӀа шийна къахетам бергбараш. Уж ба АллахӀа кӀалхарбоахаргбараш, АллахӀа ший Ӏазапах. Уж ба-кх АллахӀа ялсмале бохийтаргбараш. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀа иман дола нах أولياء بعضهم أولياء بعض аьлар, то есть цаӀ уж вокхар новкъостий ба аьнна, тӀаэтта ба шоайла аьнна. А вож аятагахь, дӀадаха аятагахь мунафикъ нах бувцаш хӀама мишта аьлар? بعضهم من بعض аьлар АллахӀа, цаӀ уж вокхарех ба уж аьнна, цига тӀаэттаб аьннацар. ХӀана аьннадац цига иштта укхаза санна? ХӀана аьлча, иман дола нах шоайла гӀо деш хила безаш болаш дар укхаза. ВӀаший гӀо дар царгахь долаш дар. ВӀаший къахетамаш болаш дар. ВӀаший Ӏакъидата массадолча хӀамангахь шоай цаӀ уж болаш дар. Цар дегамаш цхьа дегӀ санна да цар дегамаш массанена. Пайхамара аьннача беса, صلى الله عليه وسلم, иман дола нах كالجسد الواحد, бусалба нах цхьа дегӀ санна ба уж, цхьа дегӀ санна ба иман дола нах. Цудухьа بعضهم أولياء بعض, цаӀ уж вокхарна гӀо деш ба уж. Цхьа кулг бӀехденначул тӀехьагӀа вож кулгаца царна хьацӀенду вож кулг. Иштта да ба иман дола нах. То есть, взаимосвязаны ба иман дола нах. ГӀо эшача хана массадолча хӀамангахьа, дика хӀамангахьа взаимосвязаны ба иман дола нах, цхьа дегӀ санна, одно целое санна ба иман дола нах, иштта хила безаш ба иман дола нах. Из да цар куц. Бакъда мунафикъ нах иштта бац, царгахь дац из хӀама. Цу тайпара связаш яц мунафикъ наха юкъе. Царна юкъе слепое следование, страсташ тӀехьаваларе мара кхы хӀама дац, ший дегӀа дезаш дола хӀаман. Фанатизм, уж мо долаш дола хӀамаш мара хӀама дац царна юкъе. Шоай къам бахьанца, шоай национализм бахьанца, шоай рузкъаш, дуне бахьанца. Уж мо хӀамаш мара дац цар шоайла связывать деш дар. ТӀаккха АллахӀа дин ца дезар бахьанца, из да царна юкъе. Царна юкъе вилаятал дац, царна юкъе вӀаши тӀаоттари, вӀаши помощи хӀамаш дац цар. Да, гургда цхьа со помощи хӀамаш. Яц иштта, иштта дуне бахьанца наха хетийта, моттийта, иштта цу тайпара хул цар, искренность йолаш я хилац цар даже, цу тайпара хӀама хилча кӀезига цхьаболчарна юкъе. Царна хало хӀамаш тӀаяккха, тӀаийча, шоайла предателаш хургба, шоайла букъ берзабергба цар, шоайла дӀай-хьа берза, шоайла бохкаргболаш, дуне хӀама бахьанца, иштта оамал йолаш ба мунафикъ нах. Дунен царна мара яц цар связаш, цудухьа АллахӀа بعضهم من بعض, цаӀ уж вокхарех ба уж аьннад цига, а иман долча нахах بعضهم أولياء بعض аьннад. ЦаӀ уж вокхар тӀаэтта ба шоана, то есть оагӀув хьалувцаш, эшача хана тӀаотташ, иштта ба шоана иман дола нах. إن الله الله عزيز حكيم. То есть АллахӀ низ болаш, величие йолаш ва, чӀир эца еза нагахьа санна, наказать ве еза, шийна Ӏаьсий хиннар, шийна керастал даьр, чӀир эца, из наказать ве АллахӀа юхатоха цхьа хӀама дац. Е из наказать ве эттачул тӀехьагӀа из кӀалхарвоаккхаргволаш АллахӀагӀа цхьа гӀончий вац. Мудрый ва из, ше хьанегара чӀир эца еза, ше мел дола белхашкахьа, ше мел йолча действешкахьа АллахӀ мудрый ва, ше хьанна Ӏазап дала деза деррига ховш а, мудрость йолаш а. ДӀахо АллахӀа иман долча наха хургдолаш дола ниӀматаш белгалдоах. ХӀанз вай Ӏобийцараш иман дола нах ба, АллахӀа къахетам ба аз царна йоах, къахетам баь, цул тӀехьагӀа фу дергда? То есть къахетамца мара ялсмале саг гӀоргвоацилга хьабелгалдоах вайна укх аятаца, пайхамара аьннача беса, صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьадиса укх аятаца иштта шоайла чӀоагӀа хоттам болаш да. АллахӀа къахетам ца беча, цхьаккха саг ялсмале гӀоргвац аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьо гӀоргвийца аьнначул тӀехьагӀа, Со гӀоргвац аьннад цо. То есть АллахӀа къахетам ца болча цхьа саг ялсмала гӀоргвац. Цудухьа АллахӀа иман дилла нах Ӏобийца, цар куцаш Ӏодийца йоах: «أولئك سيرحمهم الله». АллахӀа къахетам ба цу наха, уж куцаш дараш. ТӀаккха уже йоах АллахӀа ший къахетам баьчул тӀехьагӀа, тӀаккха царна хургдолаш дола ниӀматаш хьабелгалдоах. «وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم». АллахӀа чӀоагӀо яь иман диллача маӀа наха, кхалнаха, ялсмаленаш хургья аьнна, бешамаш хургья царна, садаш хургья, ялсмаленаш хургья царна, царна лохе гӀолла иштта хи тоталаш, речкаш лелаш, хиш лелаш. Цу чу даим хургба уж, цу чухьа цӀена йолаш йола фусамаш хургья царна, хоза йолаш йола жилищаш хургья царна, цӀенош, фусамаш, дворецаш, хӀамаш хургья, цу тайпара хӀамаш хургья царна. Даим хургья, جنات عدن йолаш йола ялсмала чухь, даим йолаш йола ялсмала чухь хургья царна уж. ТӀаккха АллахӀ раьза хилар кхы а доккхагӀа да йоах АллахӀа. Из я-кх йоккха доакъало, йоккха успех из я-кх. ТӀаккха бешамаш, ялсмаленаш хургья царна, цу чухьа хи тоталаш хургья, цу чу гаьнаш хургья, хоза Ӏи долаш ший тайпара хургья-кх уж, вайна гуш йола гаьнаш санна хургьяц уж. АллахӀа кхелла я уж, иман диллача наха кийчъяь. Уж описать де хац сага, уж цар куц хац, бӀаргаяйна яц уж вайх сага, цудухьа АллахӀа кийчдаь ниӀматаш тамашийна хоза хургда. ТӀаккха цу чухьа даим хургба уж, АллахӀа фусамаш лургья царна цу чухьа. То есть АллахӀа баха моттигаш лургья царна цу чухьа, хоза йолаш йола. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дувцар, رضي الله عنه, укх аята тафсир деча метте Абу ХӀурайратагара йоах, Хьасанул Басрис йоах, رحمه الله: «سألت عمران بن حصين وأبا هريرة رضي الله عنهما عن آية في كتاب الله تبارك وتعالى». Ер аят, АллахӀа фусамаш лургья царна, جنات عدن, Ӏадн яхаш йола ялсмала чухь хургба уж яхаш дар дий. Цу аятах хаьттар аз йоах Ӏимран ибн Хьусайнагареи Абу ХӀурайратагареи, رضي الله عنهما, цу аятах хаьттад аз йоах. ТӀаккха цар аьлар сога йоах: «على الخبير سقطت، سألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال». Дувцаргдолчунга-м кхаьчав хьо, аьлар йоах, шийга. То есть ховчунга-м кхаьчав хьо. Оаха хаьттадар из Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цо аьлар тхога: «قصر في الجنة من لؤلؤ، فيه 70 دارا من ياقوتة حمراء، في كل دار 70 بيتا من زمردة خضراء، في كل بيت 70 سريرا». Дворец хургья из аьннад ялсмала чухь жемчугах яь. Цу чухь ков хургда аьннад, цу двореца чу ков хургда цига чу, цу чухь якъут яхар, тоже жемчуг, изумруд, уж хӀамаш я-кх уж. Из хургья. Из якъут яхар цӀий йолаш йола, яхонт яхаш йола камень ба из, драгоценный. Цунах даь ков хургда, цу хӀара 70 ков хургда, цу хӀара коа 70 изумрудные баьццара долаш цӀа хургда, цу хӀара цӀагӀа 70 маьйги хургба аьнна. Иштта кхыйолча риваятагахьа имам ТӀабарис, رحمه الله, Хьасанул Басригара хьадоаладу, عن عمران بن حصين وأبي هريرة, цу шиннегара юха, رضي الله عنهما, Ӏимран ибн Хьусайнагареи Абу ХӀурайратагареи, цу шиннеца аьлар йоах, رضي الله عنهما: «سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية». Укх аятах лаьца хаьттар йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, укх аята маӀанах лаьца, уж ялсмаленаш хургья яхаш йолча аятах. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах: «قصر من لؤلؤ», жемчугах яь дворец хургья из аьнна, йоккха дворец я-кх из ялсмале, цу сага лургйолаш йола. «في ذلك القصر», цу двореца чу, «سبعون دارا», 70 ков да, «من ياقوتة حمراء», цӀий йолаш йола, яхонт яхаш йола драгоценный камнех. «في كل دار 70 بيتا من زبرجدة خضراء». Баьццара болаш бола драгоценный камень ба ер, изумруда тара болаш. Цох баь 70 цӀа хургда аьнна. «في كل بيت 70 سريرا», хӀара цӀагӀа 70 маьйги хургба. «على كل سرير 70 فراشا من كل لون». ХӀара маьйги тӀа 70 мотт хургба, бес-беса болаш, разный бесаш долаш, 70 мотт тӀалургба хӀара маьйги тӀа, мел кӀаьда хургба из. «على كل فراش زوجة من الحور العين». ХӀара метта тӀа 70, хӀара метта тӀа хьурул-Ӏийна сесаг хургья цу сага. في كل بيت 70 مائدة, хӀара цӀагӀа 70 истол латтаргда, тӀаккха على كل مائدة 70 لونا من طعام, хӀара истол тӀа 70 тайпара бес-беса йолаш даар латтаргда, في كل بيت 70 وصيفة, хӀара цӀагӀа 70 гӀулакх деш слугаш хургба царна, ويعطى المؤمن من القوة في غداة واحدة ما يأتي على ذلك كله أجمع. ТӀаккха иман долча сага низ лургба АллахӀа цхьан Ӏуйрена чакхвала йиш йолаш цу мел болча истешта низ лургба цунна, цар царна самукъадоаккхаш, цар царна ший дегӀа дезар кхоачашдеш, АллахӀа цхьан Ӏуйрена цу 70 чакхвала низ лургба цунна. Аьнна, иштта цу тафсира маӀан доаккхаш метте имам ТӀабарис хьакхувл, رحمه الله. Иштта даим хургйола ялсмаленаш, иштта доккхий ниӀматаш хургда иман долча наха. Бакъда иман долча наха хургда из, иман долча нах мала бараш ба, цул хьалха долча аятагахьа белгалдаьккхар вай, иштта хила веза из, шийна из деза нагахьа санна. Царех цаӀ доацаш хилча, из уже иман долча сага куц эшаденна саг ва шийгахь. ТӀаккха дӀахо АллахӀа тӀехьара из деррига ниӀматаш хьедечул тӀехьагӀа цу массарел эггара доккхагӀдар хьоахадаьдар АллахӀа дӀахо. ورضوان من الله أكبر. АллахӀ раьза хилар кхы а доккхагӀа да-кх цу мел дола хӀамал. Цу мел дола хӀамал доккхагӀа да-кх аьнна. ХӀана аьлча, Абу СаӀид аль-Худригара дийца хьадис да, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول لأهل الجنة: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك ربنا وسعديك. فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. فيقول: أنا أعطيكم أفضل من ذلك. قالوا: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ قال: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ раьза хилар хургда царна аьнначул тӀехьагӀа, цунах лаьца АллахӀа къематдийнахьа ялсмале чу бахача нахага, ялсмалерча нахага аргда йоах: «Ва ялсмалера ахӀлой», аьнна. ТӀаккха наха аргда, ялсмале чу бахача наха аргда йоах: «لبيك ربنا وسعديك». Тхо хьакхеллар ладувгӀаш да-кх тхо, мутӀахьа да-кх тхо хьона. Фу йоах Ӏа яхаш санна отвечать деш ба, жоп луш ба-кх уж АллахӀага: «ЛадувгӀаш да тхо хьона. ТӀаккха хьона мутӀахьа да тхо». ТӀаккха АллахӀа аргда йоах: «Раьза дий шо?» аьнна. ТӀаккха наха аргда, ялсмале бахачар, иман долча наха: «ХӀана хургдацар тхо раьза? Цхьаннена денна доацар ма денна дий Ӏа тхона? Цхьан халкъа юкъера хьайца денна доацар ма денна дий Ӏа тхона? А мишта хургдац тхо раьза?» аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха АллахӀа аргда йоах, سبحانه وتعالى: «Аз лургда шоана цул дикагӀдар, цул дезагӀдар лургда аз шоана». ТӀаккха, естественно, иман дола наха, ялсмале бахараш цецбала хӀама да-кх из. Из мел долаш дола вӀалла дунен тӀа царна бӀаргадайна доацаш дола хӀамаш, вӀалла цар дийр уйла хьачуйина йоацаш дола хӀамаш, цар вӀалла представлени хинна йоацаш дола хӀамаш, ниӀматаш хьаденнад царна, бесконечно вахар деннад царна, вӀалла леббоацаш, вӀалла сагото йоацаш, иштта ниӀмат чухьа самукъадоаккхаш, баха мара ца безаш, дикагӀа болаш болча нахаца царна, пайхамараш царца царна, عليهم السلام. ТӀаккха дӀахо, из шоаш бӀаргадайначул тӀехьагӀа цецбаьнна йоах цар: «Я Рабб, хьа тхо хьакхеллар, я Рабб, я АллахӀ. Ай, фу хӀама да укхул дикагӀа, дезагӀа хургдар фуд?» аьнна, аьнначул тӀехьагӀа АллахӀа аргда йоах царга: «Аз сай раьза хилар хьанал даьд шоана, то есть аз со раьза хиннав шоана. Со хӀанзчул тӀехьагӀа цӀаккха эгӀазгӀоргвац шоана». СубхьаналлахӀ. Эггара доккха дола ниӀмат из да-кх, АллахӀ раьза хилар, кхы цӀаккха эгӀазгӀоргвоацаш. Цу мел долчул доккхагӀа из да. ХӀана аьлча, АллахӀ хьайна эгӀазгӀоргвоацилга хьона хайначул тӀехьагӀа ялсмале хьо ваха вале а, уже тӀаккха тешаме, безопасности ва хьо, тешаме хов хьона, кхы цо из хьайна эгӀазваха цо хьайна чу араваккхар кхера везаш хилац хьа вӀалла а. ТӀаккха из АллахӀ раьза хилар яхар, кхы всё, кхы цул тӀехьагӀа кхы эгӀазгӀоргвац со хьона, цо яхаш хилча, даим, даиман АллахӀ раьза волаш, ниӀмат чухь волаш вахар долаш хургва-кх из ялсмале ваха волаш вола иман долаш саг, бакъда иман долаш саг вай вувцаш беса, хӀанз вай Ӏодувцаш дола мунафикъ куцаш шийгахьа доацаш, иман долча наьха шийгахьа куцаш долаш хила веза-кх из. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.